Agus an t-uisge a bhiodh agaibhse ann am broinn an taighe, ciamar a bha sibh a' faighinn uisge a-staigh dhan taigh? Bha tobar againn dìreach shuas air a' chnoc bheag os cionn an t-sabhail. Agus bha tobar againne, chan eil mi a' creidsinn gun robh uisge aig duine riamh coltach ris. Ann am meadhan an t-samhraidh, bha e cho fuar ris an deigh. Ghabhadh tu dà bhalg dheth agus gheibheadh tu grèim a' dol suas nad do bhathais. Do bhathais. Sin agad e. Ò, bha e cho fuar. Chan eil mi a' creidsinn gun robh refrigerator an àite sam bith a chumadh cho fuar. Ò, 's bha e cho clear, ghlanadh m' athair e dà uair san t-samhradh. Toiseach an t-samhraidh 's deireadh an t-samhraidh. Agus sheasadh tu 's chitheadh tu, bha clachan sa bhottom, sa bhonn, is it bonn? Grunnd. Agus grunnd, sin agad e. Agus choimheadadh tu sìos agus bha e cho clear, cha robh biast no sìon riamh san tobar. Cha robh, cha robh. Agus dè dòigh a bh' agaibh son uisge fhaighinn a-nuas dhan taigh? Dìreach, chuireadh tu bucaid sìos. Agus cha dhèanadh e sìon ris an tobar, an-dràsta an tobar salach. Bha e cuimseach deep. Yeah, domhainn. Domhainn. Aha. Bha e cuimseach domhainn. Agus an e tobar a chaidh a thoghail no fuaran? Ò, chan eil fhios agam fhèin, chan eil fhios agam fhèin, chan eil, ach tha cuimhne agam air an tobar. Ach tha iad ag ràdh rium gu bheil an tobar sin tioram an-dràsta. Ach tha mi a' smaoineachadh nan dèanadh iad rudeigin ris gun tilleadh an t-uisge air ais ann. Thilleadh. A chionn, bha na càirdean againn fhèin a thigeadh dhachaigh, bha iad a' fuireach ann am Lewiston, Maine. Agus bha boireannach, an gille 's dà nighean, 's e twins a bh' annta. Uill, an tobar a bh' aca san house, an t-seann àite aca fhèin, 's e puncheon a bh' ann, cudairí cruinn, agus bha na bend mun cuairt air, cudairí puncheon, a sin. Bonn. Bha e mòr, bha e cho àrd siud, 's bha e leathann. Ach bha an crodh 's na h-eich, 's a h-uile sìon a' gabhail às an tobar sin. Bha strùban aca, tighinn a-nuas às a' phàirc, is bha iad a' biorachd air an uisge, a sin 's gun robh tobar shuas gu h-àrd. 'S e car de, an urrainn nach e car de, ne, river. Yeah, abhainn no sruth. A bha shuas gu h-àrd. Ach bha iadsan, bha iad a' ruith a-nuas, is bha iadsan a' biorachd, is bha iad a' dol sa phuinsean a bh' aca. Ach bhiodh biastan is bottom, agus bha one, like moss. Dìreach, còinneach. Na rudan sin, chan urrainn dhomhsa cuimhneachadh air an Gàidhlig orra. Ach chan ùiseicheadh iadsan an t-uisge sin idir, thigeadh iad a-nall againne, 's bha na containers aca mar refrigerated, like coolers. Agus bha iad a' dèanamh na coolers às an tobar againne. Ach bha iad cho measail air an uisge. Ò, bha e cho math. Agus gu dè uiread de dh'uisge a bheireadh sibh a-staigh a h-uile latha? Dh'fheumadh sibh, am feumadh sibh a dhol ann a h-uile latha, dìreach, Ò, yeah. Ann an teis-meadhan? Ò, yeah, dh'fheumadh mi a dhol ann a h-uile latha. Thigeadh dà uair sa latha. Bha na bucaidean a bh' againn, bha iad cho àrd sin, tha mi a' creidsinn. Bha. Bha iad sa phorch, bha sgeilp sa phorch, sin far an robh na bucaidean air an cumail. 'S bha bucaidean aig m' athair airson a' bhainne leis fhèin. Cha robh math dhut na bucaidean a bh' aigesan airson a' bhainne a thoirt leat airson an uisge. Seadh. Bhiodh e cho crosta. Bhiodh, tha mi a' creidsinn gum biodh. Agus an dòigh a bha, nuair a leigeadh an crodh, nuair a bhiodh e a' glanadh na bucaidean, bha e gan glanadh an toiseach le uisge fuar. Bha. Agus bha sin ga sgàldadh le uisge teth. Bha. Agus chan fhàsadh am bainne againne goirt uair sam bith. Seadh, chan fhàsadh. Agus cha robh againne ach an seilear airson bainne a chumail fuar. Ach an aon uair a dh'fhàsadh e goirt, às dèidh tàirneanaich is dealanaich. Agus thuirt m' athair gun robh an dealanach a' leantainn a' bhainne. Seadh, dìreach, dìreach. Chuala mi rud mu dheidhinn, right, yeah, yeah, dìreach, dìreach. Ach dh'fhuiricheadh am bainne làithean gun fhàs goirt aig an taigh. Seadh, dh'fhuiricheadh. Ach thèid rud a bha esan ag ràdh, gur e sin a bha ga chumail, gun robh agad ris na bucaidean a dhèanamh an toiseach le uisge fuar 's a sgàldadh an sin le uisge teth. Dìreach. Bha separator againn treis, nuair a bha mise na b'